Border. Din edde raitor mazé bana 1 sekend forók. 1 dhigiri edde 360 dhigirir mazé bana 1 dhigiri forók. Cítkal edde hóranor mazé bana boiyaror ek zólha forók. Asmani rong edde háilor mazé bana ek fúça hóloidda forók. Basi táka edde morar mazé bana sukór ek bail fata forók. Ador edde naforotor mazé bana uggúa dair forók. Ókule farái zon goigan ebbe asan.